Chok. Chalo bhai. Kardom. Kadokave jutang chinghon apet, khei isi, mei isi kechengsi ingdeng 31 Havar Riso Nimso Rong Aje Langpher ahavar pen kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan suri suri kachoro mate hirjume pajir-iklo, kardom. Pini nelitum dak Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje patumi pen nelitum pangcheng ponsi pini pen abangke kachepate asai nelitum pangcheng pon-ikpo. Kedam adap pen nelitum Hemphu Mukrang Hira Singja labangso arani ningpudet pen aphi nelitum rong ketong asai ta dam-ik-etlo. Lapen ke rong asai, rong ketong asai dam-ikdet pen lama kangthur, lama kangthur tang-ikdet pen nelitum Jambili atum karchu lahai amei ta nelitum pachun pon-ik-etlo. Lasi non abangke nelitum la sai amo ateng pen jitu la program alo, halaso a program alo ateng pen nelitum eson pen eson nelitum kachepate asai nelitum klem pon-ik. Ning arongpiklo, penang ilitum Langpher Havar Riso Nimso Rong Aje isi rekjek ilitum ladak kelang amo kasonse amo anta ilitum thek pon longlo. Kadokave kacherap kacheto mesen san lapen alanglitum aju bupe anarlo bupe labangso ajutang apharman alanglitum apor nangkechepidun pen kaike nangkedodun thip nangpu abang pini aphan aphan ta neli alanglitum aphan suri suri kachoro pajir-iklo. Nelitum non Central Committee pen kapingkhat pon ateng kachekimo, nelitum Central Committee pen nangpingkhat ateng kachepate ason amo an sitame nelitum chepate pon-iklapji. Lapen ke isi athepi nelitum men ponlo, la non Havar Amei along pensi nelitum kangkrung kangsai atum pen lapen ke ahavar tin pen, asan chom tin pen kevang klengdun klengsarpo lapen ke maiphu kongchu bang atum pen ta tove nelitum isi chihut chiput padolo, je kevangji ingdeng 30 Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Sertalin Katalon Taralangso along tame ilitum Langpher apharman mesen pen kachepatedunji aphan ilitum tame tame kachingvai chingsai padolo. La-anchotlo neli pen kethan ponji abangke kejutsi kadokave Karbi arat do-an, to Langpher arat do-an aphan ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje, to Langpher ahavar in pen along kadokave saru sara rim nangthar, ya pun pun suri suri kachoro pajirlo, lapen ke pini pen non an tarik 24 an itum kachepate ason doji, lasi laso kachepate along an sitame nangkelang lir along nangpidun pen ardi nangpidun pen labangso katalon mesen pen pachun pon thekji aphan kadokave arat tanglo hirjume cholo.